Azul fell-awen, anṣuf yis-wen s aniwel n Sisi. Ass-a ad uqmeɣ lgaṭu s lgufriṭ. Lgufriṭ-agi n ccikula. Parce que au chocolat i uqmeɣ la pâte-agi. C'est une pâte sablée. Les sablés, ad uqmeɣ deg-s en forme de cigare, akkaki, en forme de lgufriṭ. Ad wen-d-mleɣ tura isufar. Isufar imezwura d'abord, waki ad teḥwiǧem akkaki un paquet. Daki ad teḥwiǧem 125 gram pudding. Ad teḥwiǧem daki snat n tjuɣlin timeqqranin n lkakao. Ad teḥwiǧem daki lkas la maïzena. Lkas ur yettčaččar ara n sskeṛ, ama daki. Nnefṣ n lkas n zzit. Daki cwiṭ n lemleḥ, yakk d tejɣelt n dessert n la vanille. Daki nnefṣ upaquet la levure, yakk snat tmellalin. Timellalin timeqqranin. Donc, ma lfarina, ça dépend. Ça dépend acḥal ad tawi. Heggaɣ-d nekkini tlata lkisan n lfarina. Après, zemreɣ ad rnuɣ, yezmer ad i-d-yeggri, c'est par rapport ɣer temɣer n wahi, zzit, acḥal ay yeɛmer bnadem, et cetera. Ad bduɣ tura ad d-smireɣ sskeṛ i wudi-agi, lemleḥ, la vanille. Lgaṭu-yaki bnin, yelha, ur d-iffeɣ, la quantité, ɛla ḥsab la quantité-inna n les gaufrettes, ça 36 i d-iteddun deg-s. 36. Donc, ɛla ḥsab la pâte daɣen. Tezmer 36, tezmer 40, 35. Akka, ça dépend. Donc, tikwal ad d-ggrint snat, tikwal, ɛla ḥsab atan teẓram la quantité akka n tmellalin yakk. Ad smireɣ zzit. Ad d-rnuɣ timellalin. Ad yeffeɣ yecbeḥ, il est présentable. Ad t-ixdem bnadem même ass n lɛid. Ur mazal ara aṭas i Remḍan, lɛid. Ad tt-iffeɣ daki la maïzena. Ad d-rnuɣ snat tjuɣlin timeqqranin n kakao. Ččurent mliḥ. Wala ma acuɣer i ilaq ad tt-iffeɣ, iwakken ur ttilint ara tḥebbuyin, ayen yeshel. Ad ḥukkeɣ mliḥ, ad meḥqeɣ udi-yaki. Atan safeɣ-d daki tlata lkisan, yakk nnefṣ upaki-nni la levure. Ad d-uqmeɣ akka nnefṣ. Cwiṭ cwiṭ ad tesmarayem lfarina, surtout aneggaru. Iwakken ur d-tettas ara la pâte d taqurant. Attan waqila dayen. Attan twalamt d tarqaqt. Donc, atan tewwi tlata lkisan. Lkisan-agi ččureɣ-ten. Attan, yeggra-yi-d uḥebbu-yagi kan. Attan, une pâte sablée akka, iwakken ad d-yas irqaq. Ad t-jemɛeɣ yakk akka. Ruḥ ad ceɛleɣ la cuisinière. Ad teḥmu. Tura ad teddmem yiwen n nylon, ad tessum akka. Iwakken ur nettuqim ara akk s lfarina i la pâte. Iwakken ur tenṭeḍ ara. Akka. Ad d-rnuɣ wayeḍ sufella. Ad tt-sselḥuɣ mbeɛd akken i d-yehwa. Tuqmem un carré, un rectangulaire. Rectangle. Voilà. Tettuqim ara d izuran. Ata, ad kan cwiṭ. Twalam, ur ineṭṭeḍ ara yakk. Ad t-ṣeggmeɣ, ok. Ad kkseɣ zzyada-yagi kan yakk. Mbeɛd ad as-rreɣ uggi. Ma tuqmem akkaki un carré, ad ten-id-tekksem yakk akkaki si tebwaṭ-is. Ad teddmem yiwen akka. Ad s-teǧǧem cwiṭ daki iwakken ad tenbella. Ad t-id-tebḍum akka. Akka. Ad waki. Ad yetti akka. N ubrid kan. Iwakken kan ad yemlil daki. Ad t-id-tessemlilem yakk akka la pâte-agi. Daki daɣen ad tbellam. Tusma ad iɣum yakk s la pâte. Voilà. Akka tseggmem yakk. Voilà. Ad wen-d-rnuɣ wayeḍ. Ad tsersem akka. Akken ad tzemrem kan ad teṭṭfem akka. Dagi daɣen akka. Ad tɣummem yak s urekti. Ad tṣeggmem akka. Parce que là, c'est une pâte sablée, donc ad tettceqqiq yakul. Akka. Voilà. Tura ad tent-kemmleɣ yakul, ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. Atan ma yella tesɛam yiwet am tagi, bac ad wen-teshel, ad t-id-tqelbem akka, parce que ma ad naweḍ ɣer daki, mačči akk ad tessalayem waki, plastique-agi, donc yelha bnadem ad yesɛu akk cwiya n matériel n lgaṭu. Ad t-id-tessalim kan akkaki, ad tkemmlem. Voilà. Ad wen-d-fkeɣ une astuce, ma txedmem waki akkaki, ad tebḍum s tjerrart-agi. Akka. Ma t-id-tekksem akka, ma tessemlilem daki. Ma yella twalam, y a plus de pâte, aṭas i yellan urekti, tzemrem ad s-tesneɣsem. Akka. Ma twalam daki meqqer, parce que atan timezwura sneɣseɣ-asen. Mais bac ad wen-d-mleɣ kan. Voilà. Ma yella yusa-d akka swaswa, c'est bon, la pâte. Ma yella tusa-d, twalam-tt zur daki, sneɣset-as. Parce que ɛla ḥsab tulya urekti. Atta. Attan, par exemple, taki d-xedmeɣ tura. Atan twalaḍ aṭas urekti daki. Zemreɣ ad sneɣseɣ i wakken ur yettɣimi ara daki d aqennuẓ. Twalam? Akka. Daɣen ad tt-id-awiɣ ɣer da. Ma yella ufiɣ-t d azuran, akka. Ad sneɣsem. Alma teǧǧam arekti ad d-yezzin kan i lgufriṭ-agi. Akka. Ad d-asent kifkif-nsent irkul. Voilà. Tura, mi ččureɣ akka kisniwa, teflum s lcure-dent. Mi ara tcuf la pâte, ur ṭṭaset ara lgufriṭ, akka kan. Akka. Ad tt-rreɣ tura le four. Amzun d sablé ad t-tessewwem. Mi zeggaɣ usawen dayen. Ad twalim yewwa. Voilà. Tura ad t-rreɣ ad yeww. Ttuɣ ur d awen-d-nniɣ ara uqmet lfarina i sniwa, parce que c'est une pâte sablée. Atenti tura kkseɣ-tent-id wwant. Ṭṭfent-iyi 20 minutes kan, d aya. Parce que c'est une pâte sablée akken i wen-nniɣ. Teggra-yi-d yiwet. Diɣ la pâte-nni tessufeɣ-iyi-d 35 n tḥebbuyin. Bon, tura ad teddmem 200 grammes n ccikula, soit taberkant neɣ au lait, chocolat i wen-yehwan. 200 grammes, ad as-ternum 3 cuillères à soupe n zzit sans goût. Ad ten-tessefsim au bain-marie. Atan tura ssefsiɣ-d ccikula-nni. Ad teddmem anilon akka akkenni ideg i wwiɣ liwelli, bac ad serseɣ deg-s, ma tent-id-kkseɣ si ccikula ad ismiḍent, ad akawent. Ur neṭṭḍent ara daki di nilon. Am yishel ad tent-id-tekkseḍ. Tura ad tent-kfuɣ yakk, mbeɛd ad d-uɣaleɣ ɣer garniture nniḍen. Le chocolat-nni ma tessefsim, i wakken ur tettɣara ara, ilaq ad t-tsersem kan deg waman-nni yeḥman, i wakken ur tettɣara ara. Voilà, nniɣ-awen kan l'astuce-agi. Atan tura yewwa, zwareɣ-awen-d cwiṭaḥ i waki bac ad twalim. Ata, ad wen-d-mleɣ, ata, yewwa bnin, lgufriṭ zdaxel, une fois yewwa, yuɣal yettgermic akken i yella kan. Ssarameɣ ad tarḍem la recette-agi. Ma teɛǧeb-iken la vidéo, serset-iyi-d les commentaires ddaw-at. Ma yella yella acu tebɣam, init-iyi-d di les commentaires. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.